Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Вай 20-й урок ю. Меттехьа нунна махраж гойтуш ю кхо. Лекха цергаш чекхйолчу доьлуш дӀадолучу меттехьа мотт кхийча, мерчугӀула гӀуннат ялош. Нун, мим даимна гӀунна цани ду. Ан, ам. ТӀаккха шаьшшинна тӀехь ташдид елахь ду, язахь ду. Ташдид елахь хӀума, цаьршинна гӀуннат кхий ши хьалха барамехь сов йолуш гӀуннат чӀагӀ еза. Инна, сумма, ваннас, фаамма. То есть ташдид йоцучу хенахь йолчу хенахь, то есть йоцучу хенахь ташдид да. Нун тӀехь, мим тӀехь гӀуннат ю, и ташдид еанчу хенахь кхий гӀуннат шина хьалха барамехь сов йолуш хила езаш ю. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Къул аӀузу би раббин-нас. Ра твёрдо деша дезаш ду, вай Ӏамийна ра правил ю, хьалха тӀехь фатхьа еана дела. Нун тӀехь гӀуннат вай шуна ялийна, хӀунда ялош ю. Нун тӀехь гӀуннат хила еза дела, ташдид йолу дела, ши хьалха барамехь сов яккха еза, иштта кхидӀа гойтуш ду вай тӀехь. Маликин-нас, илахин-нас, мин шаррил. Мягка деша деза боху, хӀунда аьлча рон тӀехь касра ю. Мин шаррил васвасил ханнас. Аллази ювасвису фи судурин-нас. Минал джиннати ван-нас.